ka-19 kulamazwi athi mayibongwe inkosi ethwala imithwalo yethu imihla ngemihla.
ndithi molweni. Kuthiwa ke mandizothi apha mayibonge inkosi. Ithwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Lethetha into yoba ke masiyibonge inkosi ngabo. Sihle lapha ke bogxa bam kule ncwadi yendumiso. Ithi imbali indumiso le ibhalwa nguDavide. Incwadi ke le yendumiso kuthiwa yincwadi yemibongo, imithandazo, ingoma ezazivunywa kamandi kumhlaba waseJerusalem. Kuthiwa zazithi xa zivunywa ziwubone ziwuchulumancisa umoya kaThixo. Kwakusithi ukuba kukhona into kukhawuleziswe ubulelwe kuThixo ababulelayo. Athi umntu onovuyo akhawulezise atsho ingoma. Yiyo ke ngoku satsho safumana le ngqokelela yazo zonke ezi zinto kwezi ncwadi yendumiso. Ubhala apha ke uDavide uthi mayibongwe inkosi ithwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Uthetha loo nto uDavide, uthetha loo nto unyana kayise, ngoba uyazi kuye le nto. Uthetha eyazi kuye, engomnye umntu oyibongayo inkosi, ngoba ucinga indawo uThixo amthathe kuyo. Wafika apha uDavide ecekiswa khona inzima. Bantwana basekhaya, ngoku ucekiswa ude ucekiswe nangumzali wakho angakuboneli intweni. Yile nto ke ngoku aphakama yena athi mayibongwe inkosi. Utsho ngenxa into yoba naye ungomnye wabantu abayibongayo inkosi ngoba wazi imisebenzi yakhe enkosini. Ukuba siyakhumbula ngoDavide lo, uDavide kuthiwa xa kufikwa apha kwikhaya lakhe, umzali wakhe uyise wabona abantu ababhetele, akamjongela ntweni yena uDavide. Uthi xa kufikwa apha kuzogqothwa umgqothwa kaThixo, azise uyise abantu ababonayo into yoba bafanele zizikhundla, ngoba kuba khona ixesha elinjalo apha ekuphileni. Mayibongwe inkosi ethwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Wazise uyise abantu ababonayo into yoba bayifanele le ndawo. Kwathi ngenxa into yoba inkosi ebongayo, inkosi ekubona nobuphi, wabuza into yoba baphelele napha. Kwathiwa hayi, khona inkwenkwana esezindle. Yile nto athi uDavide mayibongwe inkosi ethwala imithwalo yethu imihla ngemihla, ngoba uyazi into yoba yena wakhutshwa yinkosi esezindle engomolusi wempahla emfutshane. Ilizwi likaThixo lambiza apho. Wathiwa xa engena kuthiwa wathi esathi gqi wathi nantsi. Yile nto athi ke ngoku mayibongwe ethwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Hayi, ibitheka iiphaneli zendivule ndiyihlambe nje ngophe. Ithi xa isoka ndibanike. Silapha ke silapha ke ngoku. Asizanga zoshumayela thina nale phaneli. Nto nje sizonigubhulula. Sizothi namhlanje ngalo 2025
mayibonge inkosi ethwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Hey man, uThixo uyabulaleka ngathi. Kodwa ngoku kuthiwa masizothe Nkosi kuThixo. Mamela-ke hlezi into yoba awuyazi into yoba yintoni le uzoyibulela kuThixo. Awubulele le nhlupheko le uthi Thixo ibivela kuwe kulungile. Mayibonge inkosi ethwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Awubulele nongathethisani nefamily yakho uthi kodwa Thixo uba kuvela kuwe kulungile. Sizobulela loo nto. Sizobulela loo nto. Sikule nkonzo ke yemithwalo ulunge xa wam ndigqibile mna ngokulaa nto benindithumele. Mamela ke senzela into yoba ithi ifika phaa ekugqibeleni ubuyazi into yoba yeyiphi le mithwalo esithetha ngayo. Sithe sikwinkonzo yemithwalo ndibabonile abantu bakaThixo baphumile ngoba bayabulaleka. Uthe umntu kayithandaza apha wathi sonke sikrwayile sinobhaka ngobhaka. Mamela ke kukhona umthwalo ongawaziyo olapha ngaphakathi osigqibayo ogqibana ilizwe lethu bootata bam ekuthiwa ngumona. Sisisalonga ngawukuthi ngaloo mini ka-2025 ukufaka apha uthi Thixo ndiyacela ibhokisile yesibheke. Thixo ndicela undisusele lo mthwalo ongumona. Ndicela uncede Thixo kulo mthwalo ongumona. Mna Thixo abanye abantwana bayaphumelela ngoba ndivika mandi. Ndicela ke Thixo ngoku kule bhokisi ndike nditshabalalise loo nto. Kukhona umthwalo okhoyo apha kuwe ngaphakathi entliziyweni ongonwabiyo ube nento ethi ndisambona esangweni kokumoya wam soze uphole. Khawuzame uzofaka loo nto. Mamela ke ndiyajika ngoku siyabulela pha. Siyabulela pha. Uthi inkosikazi xa ihlapha ihamba apha eshure imani yocela bathi abantu abalungele zizinto ingaba usela isiselo esinxilisayo na. Athi yena hayi koko ndiphala zimbilini yam kuThixo. Ndithanda kumntu othe waphala zimbilini yakhe kuThixo uyabuya uza kuThixo uthi Thixo ndingulaa mfazi ndingulaa mfazi. Sifuna abantu abanjalo abazozobulela apha. Ungathi ngoku Thixo akwenzela inceba kodwa kube nzima ubulela. Nantsi ke into umbulela ngantoni uThixo. Umbulela ngantoni uThixo. Uba uAbraham yena ancama unyana wakhe ithi wenyuka nayo intaba. Ayibonge inkosi ethwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Uyabona into yoba khawukhangele le nto uba uAbraham ewayeyincamile ibaluleke kangaka. Waqonda into yoba kunoba ndingambulela uThixo noba ndingazisa ntoni na kuThixo. Kodwa kwathi ngoku uThixo unguThixo nenceba waveza into waveza ixhwane endaweni yonyana. Kukhona ke le nto uba uthi xa uzobulela uThixo ubhala imigca emibini. Ndiyabulela Thixo uba undinikile umsebenzi wagqibudule phaa kodwa kulaa msebenzi yaphangela kunzima nokuba uthi Thixo kule sentanyo nditya yona uthi shwa uthi ndiyabulela Thixo yandisa Thixo apho ndithathe khona. Sizothetha loo nto. Mayibonge inkosi ethwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Hayi manikele hayi khawuthethe. Ndiyakhala kuwe Nkosi.
esiwabekele ngumongameli wethu mayibongwe inkosi ithwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Andazi mamongameli uba mandithi ndiyajoyina okanye ndithi ndiyaguquka na, kuba ndiyilaa ntombi inemithwalo ifana nomamwana. Ndithe bazali xa ndizawuphuma emnyango ndingekandinxibi iphece ngumnqwazi, ndaphazanyiswa ngumntana endimzeleyo ona-14 years. Sinemithwalo bazali, ungene gqadazela umanxabi, uyaziwa ngumamfako. Ngene gqadazela bazali, ndiyaqala umbona kodwa into endiyenzileyo ndiyiqwayile ibhegi le ndize nayo ndibetha ngayo. Kodwa ithe ndohamba apha endleleni ndamisa ecaleni ndathandaza because undiphazamisile endleleni esibazali. Aba bantwana bane, umyeni ndashiywa ngumyeni ngo-2020 semncinci 29 years. Ndamcela uThixo bazali bamandla ukuthwala abantwana, ndaphelelwa ngumsebenzi abuvayisi ndibe longcwaba indoda. Ahlala iminyaka emibili ndihambe ndicela ke imizi ukutya. Ithi ndofika abanye bendihlele esitratweni, kwanyanzeleka into yoba mandiphume endlini yam ndiyobuyela ekhaya. Ubuyela kwam ekhaya ndarentisa ngendlu yam. Ndandiyintohlekisa esitratweni kodwa uThixo ndiyabulela namhlanje uba wandipha umsebenzi kwaBlue Ribbon. Ndiyaphangela namhlanje, ithe ndokuphangela xa ndigqiba unyaka wesibini ndazithengela imoto ukuba ndandihlekiswa nantsi komcimbi wemithwalo bazali. Uba kunothiwa omnye umzali nomntana oyintombazana kuthiwa phakamisa isandla xa ungenayo umthwalo, akekho nomnye onophakamisa isandla phakathi kwethu nobuvayisathi akanayo umthwalo. Kodwa ke ndiyambulela uThixo, ndiyambulela uThixo ngendlela endimbulela ngayo. Ndifuna uThixo andiphe amandla. Bendikhe ndaqeqa endleleni andayihamba inkonzo, andabonakala phakathi kwenu ngenxa yokudinwa ngumsebenzi. Kodwa ngoku ndamcela uThixo ndathi naxa ndidoja ndisiya kwizinto zecawa ze bangandibhaqi because umntu ondiphetheyo uhlale next door. Ndiyambulela uThixo ngalami ngoLwesibini mamuvayisi ithe ndisabalekile emsebenzini sagqitha nasendleleni, lakhile ikhanga ndibone. Ndathi awu Somandla ndiyabulela ngoba uye wam wokuqala umbulisa ngengomso. Ndathi akusebenzi mna, kusebenza uthini. uKristu Nkosi yethu, amen.
othi yena mayibongwe inkosi ithwala imithwalo yethu imihla ngemihla uThixo umsindisi wethu. Yes. Le ncwadi ke ibhalwa nguDavide qobo. Incwadi yendumiso ba ndicinga kakuhle bazali bam ithwele indumiso ii-chapters eziyi-150 kodwa kula 150 eziyi-73 sesikaDavide. Yes. Into ebangela loo nto okokubana ungumbhali uyimbongi ngendaba. Yes. Ubhala lo mbongo ndicinga uba amaSirayeli asondela kakuhle eJerusalem. Uthi akubona uba bayaphumelela endleleni athi mayibongwe inkosi yethu uThixo wethu othwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Andifuna ukuya emithwalweni yenu bomama, ndifuna uya kweyam imithwalo. Owona mthwalo mna ndiwucelayo namhlanje uThixo ukuba aze andithwalele wona umthwalo wokonqena inkonzo. Sicela namhlanje andizoshiyana kule box, ndishiya kuni bomama. Yes. Ndicenga amanyanga into wasekhaya andikhulule xa ndisize enkonzweni ndisenkonzweni. Yes. Xa ndisiyawusebenzela wona ndokusebenzela wona makabongwe uThixo wethu othwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Ewe mama. Andifuna ukuthetha ngoDavide kodwa ndifuna ukuthetha ngemithwalo ekuthi bazali. Yes. Kule nyanga kanye yipasika okanye kulaa veki yamahlanu ndiphangela e-Educare Center bazali. Ndikhokhele phaya Nkosi yami. akezelwe izihlandlo zazithathu Nkosi. bazothi uze baqonde abantwana bethu ukuba bayaqiniseka uba bayayiklina lesenta. Bathatha yonke into eyintambo elapha ngaphezulu bathatha nebhusuqo. Kodwa ke makabongwe uThixo wethu othwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Ndicenga into yokokuba nalo wam umthwalo azawuthwala uThixo. Yes. Azathi xa evuka uThixo uYesu kaThixo unyana wendlu nomnombo wakulo Davide. Yes. Avuke nawo. Yeah. Khona ukuze somandla Thixo nguyise, Thixo ngunyana, Yeah. Thixo ngumphumulo oyingcwele nam ndigcobe ndithi makabongwe. Ayithethi ukuthi loo nto andigcobi kuba incwadi yeBhayibhile ithi masivuye nangembandezelo ezi ngoba singenazo bazali imbandezelo asinazozithandaza. Imbandezelo ziyimpumelelo kuthi. Yes. Ngoba zisinika amandla ekuthandazeni. Makabongwe uThixo wethu othwala imithwalo yethu imihla ngemihla uYesu Kristu wethu. Amen.
sithi molweni cawa. Setshilo ke umama bethetha. Le ndawo iyoyike. Ewe mama. Nobu buliciko uyaphela xa umaphanga phambili. Kodwa ke ngenxa yokuthobela imithetho neengqeqesho zomanyano kwanyanzeleka into okokubana mandizoma kule ndawo. Uyamcela uThixo xa uthe umno wakukhomba uthi Thixo ndicela undomeleze. Ndizamile ke bomama ndimane ndisitsho ngoyalitshonela Thixo ndicela undomeleze. Phantsi kwelizwe esibekelwe umama umongamelikazi elikwincwadi yendumiso isahluko esikhulu wathi 68. Bathapha umgidi ukhoyo ukuverse 19. Mayibongwe inkosi ithwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Ithapha ezantsi uThixo umsindisi wethu. Uthe umama xa ethandaza apha wathi sonke sinemithwalo. Awukhathaliseki nobuthi ndiyintombi yegildi kodwa wona umthwalo uhleli. Sinemithwalo apha engafaniyo. Sinemithwalo apha engalinganiyo. Isenze loo nto siyibonge inkosi ethwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Ilizwi likaThixo liyacingisa. Ndikhumbule inkosikazi katata Elikana. Lo tata kuthiwa wayengutata apha onabafazi ababini. Aba bafazi babesithi xa besondela kulo tata bambize ngazo zonke izithakazelo zakowabo. Bathi lo tata wayengunyana kaYoraham. Bathi lo tata wayeyindoda engumtsovi. Babuye bathi lo tata wayezalelwe kumhlaba waseRama. Mayibongwe inkosi ethwala imithwalo yethu athi imihla ngemihla. Kwakho inkosikazi eyayisithi xa isondela kulo tata imthuthe ukuba bekulalali ndizalelwe kuyo ngendisithi aba bafazi babeyinteketisa le ndoda. Ngoba thina singamaXhosa uthi wawufika emzini ungekabi nayo umntana kuthiwe le ndoda xa uyibiza yibize ngesiduko sayo. Ndikhala ngotata usikhala ngoba ndiyayiteketisa le nto. Kwakho lo mfazi umane engena apha etempileni angene egobile aphinde aphume egobile engawuphalazanga eyakhe intlungu apha etempileni. Mayibongwe inkosi ethwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Waquqa lo mama apha etempileni emane engene egobile afika ahlale uxa kuzawugqityazela ukuthandaza aphakame lo mama ohlala ngasemnyango kuthiwa kakuthiwa ngoKristu inkosi yethu amen abe lo mama sale ngaphandle. Mayibongwe inkosi ethwala imithwalo yethu imihla ngemihla.
wayiqaphela le nto into yoba umbingelelo omkhulu ikhona le nkosikazi imane ingena apha etebhileni ithule ithe ikrwaka ingathethi nantu kumane kubonakala nje ukubiyizela kwemileyo. Mayibongwe inkosi ethwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Wathi sakuyiqaphela le nto umbingelelo uEli wayixelela le nkosikazi into yokokubana mayingangena apha etebhileni iselo esinxilisayo. Yaphendula le nkosikazi yathandaza isizungu phambi kobusuku bukaEli yathi andisela ngasiselo esinxilisayo koko ndiphaleza umphefumlo wam kuYehova uKristu. Mayibongwe inkosi ethwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Sibabone ke kwincwadi yamaRoma abantu abathwele imithwalo kulo msindisi athi singaqhayisi nangenye into siqhayise ngokuthemba uzuko lukaThixo. Aguquke ke ngoku athi uMateyu athi yizani kum nina athi nonke nibulalekayo athi nisindwayo ngumthwalo athi ndawuninike ukuphumla athi ke ngoku yithabathana yam ijokhwe nilinganise mna ngoba wam umthwalo awunzimanga athi owam umthwalo athi ulula athi owam umthwalo athi uyatholeka ngoba athi mna athi ndithobekile athi kuyakuthetha ithi khathi omanyana lo mama undileke esinibeni uthobeke ngokuthetha uthi ugqibelele uthi ngokwenza. Mayibongwe inkosi ethwala imithwalo yethu. Xa ndizawujika ndiyigqibile into ebendiyithunyiwe ndirhalela ukuthi kulaa makhosikazi ngalo nyaka ka-2025 khawungene apha esibingelelweni unokuthobeka unokundileka uthi usangena apha esibingelelweni athi uhlale athi uthule uthi kwaka umamele uYesu Kristu ubuzawuthi yithini na. Mayibongwe athi inkosi ethwala imithwalo yethu imihla ngemihla yathi xa unomthwalo uyuthatha isigqibo ndibona unengqinga ubungazibulala nozibulala ndibona unengqinga ubungayishiyana nenkonzo yawethu bakhona abantu abakhoza iprogress yakho apha esibingelelweni. Kanapha esibingelelweni uYehova uThixo wethu uza kunceda umbika umama ongangeniyo esibingelelweni ngoba uzawungena kwisibingelelo selilizwe uxakekile futhi ke ngoku iza kubangela loo nto ube neSolomon. Athi umphethe somawisi guqukani ke ngoku kuyinkosi uThixo wethu ngoba yena inezibele ngathi masingena napho ke kwaso sibingelelo singuYehova uThixo wethu sihlale silinde ukuphunyuzwa ngexesha elifanelekileyo. Mayibongwe athi inkosi ethwala imithwalo yethu imihla ngemihla apha sibingelelweni kungena abantu abanjani kungena abantu abanokuthobeka kungena mama abangathethi yonke into kungena mama abangatyi yonke into kwenzela into yokokubana uzowulungela lo mthendeleko uzowulinda apha esibingelelweni. Mbike umama ongena sibingelelo mbike umama ongayilandeli ikhadi umanyano. Masingene esibingelelweni kwenzela uThixo wethu azosithwalela imithwalo yethu. Sinemithwalo apha awukhathaliseki into yokokubana babesithi abamama bokuqala kubalulekile into yokokubana ube nayo umntana oyintombazana ngoba indodana lizawufika ixesha lento yokokubana akuzisele le mithwalo kodwa ngelathi ixesha lokuthandaza akukhathaliseki into yokokubana noma umntana akho uyintombazana iyangena imithwalo noma umntana akho uyikwekwe iyangena imithwalo. Isinyanzela loo nto singena esibingelelweni sidumise uYehova uThixo wethu
imithwalo yethu imihla ngemihla ngoba yena unguThixo ongumsindisi kuthi. Yahlala intombazana ingaqondanga equleni into kokubana lo Yesu ungumsindisi. Wathi uYesu Kristu xa yaqala amanzi kuyo yathi andinabudlelwane namaJuda, kanti lo nto ithetha naye nguluzothwala imithwalo yakhe imihla ngemihla. Yawuqubutha umphanda, yabaleka yangena esixekweni, yathi yizani nibone ke ngoko nanku umntu endixelela athi izinto endake ndazenza. Mayibongwe inkosi ethwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Ndiyokuhlebela apha xa ucela kuThixo akuthwalele umthwalo wakho, uxela imbongi yamawisi uthi ndizixela phambi kwakho zonke inkohlakalo zakho, ndilifuna itarhu lakho. Tarhu uyodanduluka uthi tarhu Nkosi, khamcala uThixo, khamcala uThixo uza kunceda ngoba ngoku sisembandezelweni kanye, sisenzonzobileni yambandezelo ngoba asifuni uThixo athwala imithwalo. Siya kwizibingelelo zeli lizwe, asingeni kuYesu Kristu, masiphume kwizibingelelo zeli lizwe. Ndake ndathi xa ndithetha ngalo 2025 ndirhalela abantu abanomona abanelisolkamona uThixo bathaphaze bangaze baphinde babone. Bathi abantu abanendlebe yova okungalunganga abavala indlebe babe zizithulu kwenzela uba wonke umntu olangazelela into okokubana angene esibingelelweni angabi namntu umjongileyo, ungene uzoguquka esibingelelweni. Mayibongwe ke inkosi ethwala imithwalo yethu imihla ngemihla. Ndizawuhlala phantsi ke ndigqibile yam into bendithunywe kodwa ndithi ngena esibingelelweni uhlale uthobeke ube nokundileka. uYesu Kristu uzayithatha imithwalo yethu. Ukuba senze loo nto sibe nokuthobeka sahlala apha esibingelelweni, uYehova uThixo wethu uzasithwalela imithwalo yethu. Ndikucebise ke mzali, uzungajonge emva, uzungajonge emva, uzujonge phambili. Osowugqithe kuzo mama Vayisi, gqitha mzali, ujonge phambili. Hlezi ukuthi xa ujonga uMampolopolo ngasemva kanti ngumtsalela kwizibingelelo zelizwe, ongazukukhombisa esona sibingelelo sikufaneleyo. Masihlaleni ke ngoba ithi incwadi yeBhayibhile wenzakala ukhaba imviko nje. Yile nto ke ngoku ndinibongoza ndinixela ndisithi mbi umama ongena sibingelelo. Khawukhangela isibingelelo ozokothula kuso umthwalo wakho, khawukhangela isibingelelo esikunika umfuziselo kaYesu Kristu ngoba uthi masijonge kuye silinganise yena. Ulinganisa abani wena? Ulinganisa abani wena? Masifuze kuThixo ngoba kuyinkosi uThixo wethu, kukho izibele nesiqolelo. Noba singaliphulaphulanga ilizwi alibekileyo phambi kwethu, aguquke ngokuYohane athi ndohlwaya Yehova, athi ngokufanelekileyo izingabikho kwami ukuthanda isibe kukuthanda kwakho. Masiyibonge ke inkosi ethwala imithwalo yethu athi imihla ngemihla siza kuncedakala ngoYesu Kristu inkosi yethu. Amen.
Yafumanisa into yoba hey yabethu chief ayibona inkosi ethwala imithwalo yethu imihla ndibhaqe into bapha omama unobhayibhile abantwana bakaThixo bayacela yaye futhi izinto abazicelayo mnandi zazi zaziwa ngabo bomama unobhayibhile ndakhangela kweliqala ndafumaniseka into yoba bootata bam kweliqala lenu konke kuhamba ngoba khange ndibone mntu ozocela kuThixo ndabona into yoba bona inoba bahamba phaa kwi-highway bamane bezothi inkosi siyabulela sibulela into yoba yakwephi imeko esidibana nayo kodwa usenze simi into yoba sihlale singoda sibulela loo nto kuwe Thixo mayibonge inkosi ethwala imithwalo yethu imihla ngemihla iyathwala inkosi iyathwala inkosi imihla ngemihla ikuthwala inkosi noba sewusona kodwa ukuthwala inkosi ingakuyeka endleleni ngoba namasirayeli inkosi khange washiya endleleni ake athapha endleleni ona kodwa yathwala inkosi yile noDavid uke wona kodwa uThixo wakuthwala yema angikhaleli ukushiya angikhaleli ukushiya into yokushiya kusindasindeke ndikhalela into yoba uze uthixo uzozimisa uthi ndingonjeke wona Thixo ngemeko yakho ndithe mna imeko yakho andiyazi kodwa xa ufika kuThixo ithi ndipha kaThixo uzobule uthi wolo thando nabantwana abazibona sebengodade emakhaya Somandla kodwa noxa kunjalo ayibonge inkosi ngoba inipha amandla abantwana bam okwenzeka uba ithwalisana nani inkosi abantu ke abazalana
ngoba umama dlethu kunemfazwe ngemfazwe kodwa noxa kunjalo sithi mayibonge inkosi sithi mayibonge inkosi esitratweni esihlala kuzo danendawo sikuyo isamona sithi bakulawula unkolo lwakhe sizaqala uthixo intoba makazokwenza loo nto thixo makasincede ngalo 2025 asenzele imiqondiso yakhe abantu abamaziyo kuthixo bathi wakulawula unkolo lodwa ngesula kuthixo sakuphela ukuba sinophuma nomthwalo oyinhliziyo khawukuthi namhlanje hlamba azizinzi mama azizinzi sigiltasi azizinzi mantombazana ngenxa yenhliziyo ngenxa yenhliziyo kodwa nokuxa kunjalo ngoba thina singamaKrestu sithi ithemba liphi aphela amathemba kodwa namhlanje sibile sithi bulelani kuye
Nkosi yami. Imihlanga ngemihla. Bengikhalela into yoba xa sihamba Yes. andizazi into zilapha. Yes. Kunjalo ndizosifuna Nkosi yami. kodwa uThixo yena uthe cha. Kwinhliziyo zenu. Nkosi yami. Kulaleka kwenu. Mna ndingumama uJantimele Phanele. Nemongameli vale sekretha sizazi. Yes. Saziwa nini? Kodwa ndizothi noxa kunjalo. Ayibonge inkosi. Ethwala imithwalo yethu. Imihla ngemihla. Uyabulaleka uThixo. Hayi Nkosi. Uyabulaleka uThixo ngathi. Uyabulaleka imihla ngemihla. Yes. Into endiyithandayo ke ngayo uThixo akasilahleli izandla. Akasilahleli izandla. Jonga ke xa sihamba ngoku siphuma apha siyonyusa lamadini Yes. siwasa kuThixo. Uzuhlala apha ke uthandaza. Ungadlali. Andikothixo. Andikothixo. Akangothixo lo mama. Abangothixo noBhayibhile. Kodwa inkosi yakho iza kuva nawe. Nkosi. uThixo usheka apha udumisa uthi ndincede Awu. ithi ingxaki ebendinayo ndicela into yoba uba kufanele kutshintshe mna Thixo ngale pasika ka-2025 kamtshintshe akasincede uThixo maKrestu akasincede uThixo endleleni yokukhona siyazi into yobukhona umthwaleli wethu usithwalela imihla ngemihla yebantu susithwalela susithwalela khona umthwale yona inkosi ekudala unike kuye umhlebela umama upolopola sumhlebela ngoba ingxaki yakho into azawuyenza uzaya kwanmelana athi ubona nje izolo bendihlengana aya ngokuhlanga torho ngokuhlanga torho usekumthwaleli oyinkosi yethu sizawuphuma ke ngoku sizocingacinga noThixo asikho ngcwele nathi nathi siyimithwalo kuThixo kodwa sinento ethi ngale mini yanamhlanje uThixo umise thina Yes. into yoba masicelele nina Yes. imithwalo Hey Somandla. Hey Nkosi. makasincede uThixo hey makasincede uThixo Makasincede uThixo. makasithiyeze uThixo Hey Nkosi. ndinengxaki mamapolopolo ndinengxaki yesiqu sam ngentliziyo yam ndomntanapha unengxaki yaloo nto Yes. uThixo wenza into enzima wayivalela ngaphakathi wayibona into yoba mhla wayibeka ngaphandle iyawutshabalalisa izulu makasincede uThixo ngaloo nto kunabantu apha oomama bam abanye zii-graduate abazali babo ngoba bebefundisa babenethemba into yoba ngokupasa kabani sawuba khona isonke etafuleni kodwa namhlanje umthwaleli wethu bakanceda abantwana abanjalo Yes. kunabantwana abafumana ipromotion emisebenzini kodwa ngenxa yofife likaThixo umntana womntu uyangcungcutheka emsebenzini akasincede uThixo akasithwaleli izinto zinjalo ndenzela into yoba ke ungakuthathi ukudlala sinqwenela into yoba xa siphuma apha uba kukho ubani ebengene apha ezofaka kule bhoksi esithi Thixo ndicela undiphe umsebenzi Thixo makabe nguThixo wemiqondiso masingahlekwa lutshaba lusibuze into yoba uphina loThixo ngoba yena uThixo uyizulu yemihlanga
asasive siyamcela uthixo sizawuphuma bomama abanye abantu mabashiyeka etempileni bedumisa becenga uthixo into yoba uthixo asipha amandla nathi asinawo amandla ngoba izinto ezilapha zinzima sinawo amandla koko ke siyamcela uthixo asincede apha bomama lobhayibhile nemongamelikazi kukho abantwana apha abalungcikifa athi umntu ngokahleliyo aqonde enye into le andinokwazi nokuyithetha nakubantu kodwa ubhalile Somandla. kukho abantwana apha abathi xa benceda abanye abantu kuthiwe loo nto zenza bhetele ngoba into enento yona abe bengayazi into yoba umntana omntu wasindlela kukho abantwana apha boomama bam abangakwazi ukuthethisana noodade babo ngenxa yesiphiwo siphiwe nguthixo sawuphuma siyothandazela abantu abanjani ndicela le nto ke wena ushiyeka apha endlini khawudumise uthixo ngendumiso umcela uthixo